Hallo, jie sent aula hia un soo. Soo, mie jankat hia un soo een Video to moaken von waut es daut Evangelium. Un doa es bloos een Evangelium, waut doa un soo raden deit. Daut jeft sikj emma soo jieda Kjoakj, en jieda Jebiet, wua dee toopkomen, un dee haben different Evangelium, dee haben veschiedne, een kjlien bät aundre Evangelium aus de aundre haben, dan jleewen emma eena es bäta aus de aundre. Un waut sajcht de Bibel von Evangelium, es doa, doa es bloos eent. En Korinta, 1. Korinta Kapitel 15, von 1 bat 4, sajcht Paulus, es dit: Breeda, ekj well junt aun daut Evangelium denkjen halpen, daut ekj junt jeprädicht hab. Un jie haben daut uk aunjenomen un stonen faust doaraun, soo daut es derch dän Gloowen, daut aunnämen. Derch dit Evangelium woa jie jerat, soo daut es, derch dit woa wie jerat, wan wie daut jleewen, dan sajcht et, wieda sajcht et dan, wan jie junt aun daut soo hoolen, aus ekj junt daut jeprädicht hab, wan daut nich de Faul es, dan sent jie vejäfs toom Gloowen jekomen, like, dan haben dee een faulschen Gloowen, wan dee een aundret Evangelium haben, aus daut waut de Bibel sajcht, aus waut Paulus sajen deit, un Jesus sajen deit, dan haben dee een aundret, dan sent dee vejäfs toom Gloowen jekomen, soo dan haben dee een faulschen Gloowen. Un hia un soo wieda, Varsch 3. Aus ieeschtens hab ekj junt daut wiedajejäft, waut ekj jekjräajen haud. Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Soo hee sajcht, Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Un daut bloos jestorwen, hee deed daut vollbrinjen, hee deed onse Sinden betolen, wan wie daut jleewen doonen. Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 sajcht et, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Soo daut es waut hee deed. Hee haft aule Menschen äare Sinden betolt, en 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 2. Hee haft nich bloos mie un diene, hee haft aule Menschen äare Sinden betolt. Un hia sajcht et, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft, sent wie loosjekoft un ons sent de Sinden vejäft, derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un onse Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo daut es Jnod, waut onse Uagen opmoaken deit fa de Woarheit, daut wie daut seenen kjennen, daut wie werkjlich jerat sent en de Jeist, dee jeft onsen, Gott sien Jeist jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie werkjlich Gott siene Kjinja sent. Efeesa 1, 13, soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewen, dan tieekjent Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, doa es kjeen dit un kjeen daut, doa es nuscht aus daut Jleewen, daut Hieren un daut Jleewen, doa es kjeen, du motst Gott lang ieescht mol om Vejäwunk prachren, du motst ieescht een feina Mensch sennen, waut emma doa es, ooda du motst ieescht de Taufe äwagonen, waut emma doa es, doa es nuscht von soo irjent waut. Wie hieren daut un wie jleewen daut, wie sent jerat. Un Gott sien Jeist jeft ons Zeichnis, aus wie werkjlich jerat sent ooda nich. Un Paulus sajcht en Korinta 15, 3: Aus ieeschtens hab ekj junt daut wiedajejäft, waut ekj jekjräajen haud. Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp, soo aus jeschräwen steit. Soo daut es nich soo waut hee selfst sajen deed, daut es aules soo waut doa jeschräwen wia, daut hee wudd stoawen un hee wudd oppstonen. Un wan wie kjikjen doonen, dan sajcht et, derch dit Evangelium woa jie jerat, wan jie junt aun daut soo hoolen, aus ekj junt daut jeprädicht hab, aus Paulus ons daut jesajcht haft, wan wie en Reema Kapitel 16, Varsch 24 kjikjen, dan sajcht et, es dit: Däm, dee junt bat doa brinjen kaun, daut jie secha stonen, soo aus daut Evangelium un de Prädicht von Jesus Christus lieet, wuaderch daut Jeheemnis openboat es, daut doa wia stelljehoolen worden, soo lang aus dise Welt jestonen haud. Dän, dee junt bat doa brinjen kaun, daut jie secha stonen, soo doa es dan kjeen Faulen, doa es kjeen Trigjgonen, wie stonen secha, wie bliewen. Un wie emma jerat sent, wie sent fa emma jerat, hee haft ons met dän Heiljen Jeist jetieekjent, hee es uk aun ons oppaussen deit. Un daut es Gott siene Krauft, ons fa sikj to hoolen, daut sent nich onse Woakjen. Wan daut wudd no onse Woakjen sennen, dan wudd bloos kjeen Mensch jerat sennen, because nich eena es goot jenuach. En Johanes Kapitel 8, Varsch 36 sajcht Jesus, es dit: Doawäajen, wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie, soo daut es, hee moakt ons dan werkjlich frie. Johanes Kapitel 6, Varsch 47 sajcht Jesus, es dit: Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, haft daut eewje Läwen. Soo, doa es dan kjeen doavon komen, like, wäa aun am jleeft, wäa hee met dän Heiljen Jeist jetieekjent haft, dee haft bloos daut eewje Läwen. Un ekj sie emma dankboa fa daut un frei mie sea. Un daut daut nich von onse Woakjen aufhenjich es un daut daut Gott siene Jnod es. De Jnod es een Jeschenkj. Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 sajcht, daut jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. En 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 20 sajcht, daut es dit, daut es soo, opp aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo, doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen, doaderch Gott veharlicht woat. Soo aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo. Un wie kjennen äwen derch Jesus Christus ons Amen doatoo sajen. Soo, waut es daut waut hee vesproaken haft? Wan wie kjikjen doonen en 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 25, daut es waut hee ons vesproaken haft, daut eewje Läwen, daut es dan, daut es eewich, daut es kjeen Dach von komen, du faulst auf, ooda waut emma, daut es nuscht von soo waut. Wie kjennen daut jleewen un daut vetruen un onse Freid aun daut haben. 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 21. Daut es Gott, dee ons met am toop en Christus vestonen lot un ons toom Deenst enjesäajent haft, soo daut sent nich onse Woakjen. Daut es nich ons Läwen, daut es Gott, daut es nich ons Fleesch, daut es Gott, waut daut deit, daut es Gott, dee ons met am toop en Christus vestonen lot un ons toom Deenst enjesäajent haft. Hee haft ons fa sikj jestampelt. Soo, wan wie dän Heiljen Jeist jekjräajen haben, dan sent wie fa am jestampelt. Hee haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie von daut, waut noch komen saul. Soo, ekj frei mie doa emma sea too, daut to weeten, daut hee haft mie fa sikj jestampelt. Un wie kjennen ons secha sennen un wie kjennen onse Freid aun daut haben un wie brucken nich Angst haben, wan wie something doonen, wan wie something jesajcht haben, daut wie woaren de Seelichkjeit velieren. Wan wie something jedonen haben, waut jäajen dän Heiljen Jeist es, dee deit ons nu leiden, daut wie daut woaren trajchtstalen gonen, oba wie haben nich de Seelichkjeit velieet, wan wie haben waut jedonen. De Jeist, dee woat ons no de Woarheit leiden un dee woat ons, wan wie something doonen, dee woat ons doarut leiden, waut nich Gott sien Wellen es, waut jäajen de Bibel es, waut jäajen Gott es, dee woat nich, wie woaren nich doabennen läwen bliewen. Un wan wie kjikjen dan Efeesa Kapitel 4, Varsch 6, daut jeft mau een Gott, een Voda fa ons aula. Hee steit äwa aule, schauft derch aule un läft en aulem. Un wan wie een Teil kjikjen, dan sajcht daut Varsch 5, daut jeft mau eenen Harn, een Gloowen un eene Doop. Een Harn, ons himlischa Voda, un, jo, Gott un Jesus un de Heilje Jeist, de Dreeeenichkjeit, daut es eent. Un dan sajcht et, daut es een Gloowen, krakjt daut waut Paulus sajcht, wan wie ons, jo, wan wie irjentwaut aundret jleewen, dan sent wie vejäfs toom Gloowen jekomen un daut Evangelium, wie sent, daut Evangelium es soo waut ons raden deit, daut es daut Jesus haft onse Sinden betolt, wan wie daut jleewen, dan hab wie eewjet Läwen, daut es nuscht aus daut. Un jo, daut jeft een Gloowen un een Harn, eene Doop, un de Taufe hia un soo, daut es de Taufe des Heiljen Jeistes. Wie kjennen bloos eemol met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, dan sent wie en Gott siene Famielje nenjedeept worden. Un wan wie toom Gloowen komen, wan Gott ons met dän Heiljen Jeist stampeln deit, dan haft hee ons met dän Heiljen Jeist jeteekjent. Bat soo wiet hia. Mucht Gott ons Weisheit jäwen, sien Wuat rajcht to vestonen, un daut wie woaren kjikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit, un nich horchen, waut de Menschen lieren un waut dee aules met stonen aun proowen, goode Menschen to sennen, un daut dee dan noch mol veleicht woaren em Himmel komen. Wie kjennen ons secha sennen un wie weeten, daut wie haben eewjet Läwen. Wenschen een scheenen Dach.